Hello, nika abantu bam ithemba part 44 hashtag impilo. Sibuyile nonika abantu bam ithemba. Siyazichuba ezi zinto gayizini, asikakayeki. Ewe impilo siyabuya nayo, sithi nika abantu bam ithemba hashtag impilo. Ndiyaqhubeka ke nebali lam abandijoyinileyo ke bantu benkosi, ndiyanibulela ngoku ndijoyina kwenu. Masiqhubeke, so ndisachaza apha ke ngoku mna izinto endizifundileyo kule ndlela yam ibinde. Ewe ndithe lessons endizifundileyo bethunana ndazichaza. Nditshilo ke mos uba namhlanje unika abantu bam ithemba. Ewe siyamvala itsho into yale vision ndandinikwe ngubawo uba namhlanje iziqendu zam ziyaphela, namhlanje siyayivala bafethu. Kodwa ndineplan for nina, ndiyayazi uba niyaphila yile program. Iyaniphilisa kakhulu. Kukhona iplan endiniphathele yona esizawuthetha ngayo ke xa ndivala. Bendisathi ke ndiyazibulela izinto endidlule kuzo mna guys ebezingekho lula. Bezingekho lula tu kuba ke namhlanje zisatsho akho ndibitheni, but zifika kumntu okhulileyo apha engqondweni, zifika kumntu owubonileyo umhlaba lo umolo wawo uba unjani na. Ndim lowo, ndibonile ndingaka umhlaba undibonisile, hayi nje into zokudlala, ndibonile bafethu. Yes, so ndiyathetha ke ecaleni ngabantu chosen ones. Hayi ziyabuya chosen guys, akukho lula. Ningasibona siqhaqhazela sibahle, sibahle yonke imihla, but xa kuyi preparation time yemntakwethu ziyabuya. Uzuzizonde noba wawuziselwa ntoni emhlabeni uqonda uba hayibo. Ewe abantu bayasimisunderstanda guys. Thina singabantu uthi usathetha into abantu ba-understand ifunwa ngabo. Yiloo nto i-chosen ones ixesha elininzi kufanele uba zihlalela zodwa, zihlale i-chosen ones, because kaloku ininzi into esiyirhugulayo phaphandle. Xa siphandle thina sirhugula into eninzi. Uthi uzihambela ungakhange ucinge into yoba kuzawunzaka ntoni xa bekutheni kungathangane. Bavele bakuvukele abantu bakaThixo bafuna into ibe lapha. Ingxaki yile light sihamba nayo. Ndithe sine-light thina, ewe, efika ke ngoku ihlabe kwaba bamdaka. Kodwa kwaba banentliziyo eziklini nezirayithi, hayi asinangxaki, sifika kube happy gqithi. Yingako abantu abanentliziyo ezirayithi nabaklini behlala besilangazelela ukweJerusalem besifuna apha. Ewe mna apha kule country belungu bandifuna phantsi phezulu. Ewe ngoba bafuna le light yam, baze bayichaza ngokwabo bathi hey Mercy, you brighten our lives. Kutsho abelungu apha kum, indlela abandithanda ngayo abelungu. Ewe bakhona ke 1 2 3 aba endiqondayo ba wo aba bahamba nale mimoya imdaka. Ubone ba hayi mntaka bawo kukhona ingxaki apha. Ubone ba ingathi mntaka bawo ndizothatha nditsho neepositions zabo emsebenzini xa bengabaphathi. Ndiqonda ba hayibo kanti siphina sawuphumla phi nathi nabo chosen ones. Ibali lethu linzima, anele understand guys. Niyasibona nje yonke imihla thina sincuma sinebali linzima. Akukho lula kuba sithi, akukho lula tu. Ziyasinetha, ziyasileqa. Amagqirha benegroup yawo pha ahlale afuna uthatha le light sihamba nayo. Ndiyayazi ba into lento bayifunayo namhlanje. Bendikade ndibhidekile ba inoba bafuna ntoni apha into lento bayifunayo. Ndiyazazi izinto abazifunayo apha kuthi. Ndiseza ndichazela enye yazo yento abazifunayo. Yilento besileqa kangaka. Ndithe ndazi into eninzi mina, nindijonge kakuhle ninganibona ndimncindi ngaka. Ininzi into endiyaziyo emhlabeni kaThixo. Yenye yezinto abafuna ke ukundiqeda nya, because I know a lot. Ndiyanichazela izinto apha but andinixeleli yonke into.
ndazi into eninzi mna, ndithetha ezi uThixo afuna ndithethe ngazo, enye ndizishiye nditshilo kuni. Uyaya uthi silwa loo mpi yonke imihla, ewe siyalwa thina yonke imihla, ukuphumla kunqabile. So xa nisibona finally siye safumana i-chance yokuba happy thina siyojiva mhlawumbi phaa estratweni, okanye sithi sivele sihambe sibhukha ama-holiday sithini, guys, sidinga ipeace, siyarhalela uba khe siphumle nathi, siphile njengabantu abalala bavuke bengenanto yokwenza emhlabeni, bengenazi-responsibilities emhlabeni kaThixo, uba funeka bagade nditsho namazwe wonke, zonke izinto zixhonywa apha kuwe egxini, wena chosen one. Sinemithwalo guys, singo-chosen ones, but ke siyaqhubeka siyaphila apha phambi kwenu. Ecaleni amagqorha wasiyekanga, yasiphehluzelisa, afuna le light, nditshilo kuni, sine-light thina. Yile nto kuba happy ukufa xa kukhona abantu abanjengathi, kuba happy abantu abaclaim phofu, aba baclaim, ungandixeleli ngothonqo aba bahamba neento ezimdaka, abasoze bonwabe ke aba bazingcuthekisa shu, because bamdaka, boyika uba sizababhaqa. Yeah, so bendisathi ke i-lesson endiyifunde kule jeni yam ibinde ingenasiphelo, bendisabalisa ngokubulela. Omnye wemibulelo ke endiyibulelayo, ndibulela ukududulwa ke nguBhuti Mayeza, lo waphana eDurban. Bhuti Mayeza wandidudula nditshilo, ndade ndayofika phaa kuDr Mbokazi, Obuley, ndafika phaa kuye ndisisiwa phofu nguSibu ongandixelanga uba uDr Mbokazi ungumntu onjani na, uthe kumkanye uphelele uthe nje ngumthandazo wayishiya kanjalo, funeka uthandaze nomuntu ostrong kunawe. Nimvile ke uDr Bule last week ezichaza into yoba yena umacala, so uthe ngumthandazi ngapha, ngapha zizinto zabantu abadala. Bakhona nditheke igift guys ziyashiyana, so le platform ecaleni ivulelwe abantu babangajajani, bayeke ukujajana abantu banikwe i-chance bathethe ezi zinto bazaziyo, kuzophila omnye umntu. Niba nditshilo nibavile abantu phana kule program last week, oocamagu bebaninzi apha, besitsho abantu camagu iyabaphilisa le nto abantu ngeendlela zabo ezohlukeneyo. So sorry, ithi le nto xa wena usindisiwe ukhethe ukuzisindiselwa, sobajaja abanye abantu nezinto zabo abazenzayo ukuze baphile impilo iqhubeke, nee-calling zabo, sobajaja ayizo zakho, ayo-position yakho leyo kujaja abantu. Ewe ingxaki esinayo sonke sine-common kuthiwa yintoni, enemy, igqwerha nedimoni, yiyona enemy yethu leyo, naba bane-jealous. Kodwa when it comes to ii-gifts zahlukene guys, we need to respect that. That is why we have abefundisi, we have abaprofeti, we have amagqirha. Ningandixeleli ke ngala athakathayo, because yiyona ingxaki yethu ngaba bathakathayo. Yes, zininzi ke guys igift umuntu angazibala emhlabeni, zininzi. uThixo usinike ngokwahlukahlukene igift, iBhayibhile iyayichaza le nto. Ewe, so xa ufuna ujaja ke ubuyela phana kwizwi likaThixo, uba uzwi likaThixo lathi kwenzeka ntoni phaa xa kunikwa abantu igift. Babenikwa ngokulinganayo igift abantu? No, babenganikwanga ngokulinganayo. Azifani igift zabantu, same as bathina as prophets, we are different guys, asifani, asenzi into enye. Ezinye ii-prophets ziyakunibalisela ibali lazo babenza njani xa kutheni. Bukhona abamakhandlela, ndingulo wamakhandlela, abamanzi njalo njalo. Kube khona abanye abasebenza ngamayeza njalo njalo, ngabantu bakaThixo, banceda abantu bakaThixo. Ndikhe ndanifundela ngelinye ilanga umcimbi wamayeza uba iBhayibhile lena yasinika amayeza, ndazifunda ezaa scriptures phana ukuthi ithi i-fruits sasinike uba masitye, sanikwa nemithi, imithi le kwenziwa ngayo amayeza ukuthi kuthini asetyenziswe uba umntu makaphile. So sanubajaja abantu bakaThixo xa bekhona iprofeti ezisebenzisa nawo mayeza, as long as babengathakatha abantu besebenzela into yoba umntu makaphile. Ngoba itsho iBhayibhile ithi iyeza lenzelwe uba umntu makaphile ngalo, ii-fruits azithatha zitye, kutsho iBhayibhile, akutsho mna. Ndithe esingayingeniyo, esinengxaki nayo kakubi, ekufuneka iliwe iziphele le nto, ngaba bangamagqirha, aba bathakatha abantu. Singcungcutheka nje emhlabeni, singena-peace, ngaba bantu bobumnyama. Siphethwe nca, ngabo basiphethe, basipheka bayosophula. Bona ke funeka sibalwe straight, singadlali. Sidibane, sibambane thina bangekho kule list yababomnyama, sidibane siye kujajana, because liyaphela ixesha silibele kuxhwithana. Omnye hayi mna ngoba mna ndingumfundisi, hayi mna ngoba mna ndayiprofeti, hayi mna ngoba ndanjanjani. Yeyi, nowuthandaza nini? Nilibele kuxhwithana nge-positions, because kuxhwithana ngee-positions apha. uThixo akambizelanga loo nto umntu emhlabeni, aba babiziweyo uba mabazonceda apha emhlabeni kaThixo, bizelwanga loo nto apha. Sibizi uba masilwe utshaba qha siguqa apha phantsi sithandazeni. Liphi ixesha lothandaza xa silibele kuxhwithana ngezihlalo? Alikho. Right, so ndadibaniswa ke ngoku mna nomama
Umbokazi indaba yami ilapho. Umama uMbokazi ke ngoku wathetha ngezinto zabantu abadala. Izinto zabantu abadala mna mntana osindisiweyo ebendingazani nazo ndabe ndiqonda ba hey thina ngoku zasikhulisiwe nditshilo kwenye i-recording into ba thina sasixelelwe into ba ngoku zasisindisiwe abantu abadala zizinto ezingekhoyo ezo abafileyo bafile indaba yabo asingeni thina safelwa nguYesu wasivukela njalo njalo niyalazi ke ibali lethu bantu abasindisiweyo. Ngoku mna ndinde gift yam ndingayazi into ba le gift ayihambi yodwa ihamba nabo nabantu abadala. Ndandingazizi into endingazi understand kezo ndingafuni nova zezinye izinto zazendiphambanisa because ke ngoku ndizayo understand into ba ngoku ebudaleni ndisindiswe iminyaka ndikhuliswe ngale intetha ngoku kufuneka ni-understand izinto endingazi-understandiyo nge-last minute zezinye izinto ezandenza uba ndingayifuni le gift ke ngoku mna ngoba ndandiyibona njengadibani yonke le nto. So yes uba ndiye ndikhula ke ngoku mna ndiyathanda ke ukwenza i-research ndizama uzi-understanda izinto ezi especially kulo nyaka nditshilo mos apho ndiphakame khona ukuzama ukuzi-understanda zonke ezi zinto zale gift yam koyena nyaka ngulo phofu into endenza ube ndizame u-understand as much as ndikwazi ngoba yilaa nto yandihlela phana kulaa mgidi wakulo musa ndaphantse ndafa apha kuJanuwari hayi kudala yandenza laa nto uba makekhe ndiphakame ndiqwalasele lo mcimbi wale gift ndiyibalekayo ndingayifuniyo le ibhaqoyo phaa igayidi yam yathi wena kuthiwa awuyifuni le nto yale gift ndabe ndiqonda ubetha kanye emhloleni andifuni uyibona le gift mna indibizela iintshaba nantso into yoba ndingafuni igift ndabe ndiqonda uba if ibikhona indlela bendingayithatha ndinike omnye umntu ngeshwa ayinikwa mntu uzelwe nayo le nto yakho ustak nayo. So kwanyanzeleka uba mandithini ke ngoku ntombi umdala ngokuluse nayo nomntana ongumama omdala kahle kahle. So kwakumisa ingqondo ndamisa ke ngoku ingqondo mna ndabuyela back ke ngoku kuzo zonke eza zinto zakhe zenzeka ndithe namhlanje sihlala phansi siyabuka uba kwenzeke intoni apha kule jeni yam hlala phansi. Umakhulu wam ke lo wayendisindise ngoku mna ndandina 10 years kuba bugqirha laa makhulu wayendizalisile ndakwathi xa ndizala uzala umama phaa uyanguye ozalisa umama kukhutshwa mna lo. Laa makhulu wandizimelisa kulaa 10 years amagqorha efikile ngoku uswelekile ke ngoku lo makhulu ndim ngoku lo uthi lo makhulu hayi ayikho indaba yakhe ulidimoni. Bendiphila kaloku mna nditshilo kwinkonzo zosindiso sisithi abafileyo bafila singendaba yabo. But ke ngoku xa ndihleli phansi ndiyibukisisa ke ngoku le nto hayi mani lo makhulu wandisindisa iminyaka emingaka esaphila kutheni ngoku sendimbona njengegqirha sinjengedimoni loo nto yiyo abantu babiza ngasabantu abafileyo ngamagama. Ngoku ndafikelela ekutheni ekuyazini inyaniso into yoba yeyi umakhulu wam yi-ancestor xa siyikhumsha sithi zii-ancestors. Yintoni i-ancestor? Uba sijonga uAbraham ibalela kaloo tata uAbraham Moses Jacob yonke la line yaphana eBhayibhelini zizinyanya eziya zaphi zakwaThixo. Siyakholwa kodwa kubo uba utata uAbraham ndigqibe konenzela umzekelo ngomna ndandimka eSouth Africa ndandithemba uThixo udisithi utata uAbraham uThixo wakhe wayemhambisile le ndlela wamthatha wamsa kwelo lizwe angalaziyo. Ndiyakwazi ukwenza umzekelo ngotata uAbraham endingamaziyo zange ndimmithe uAbraham but umakhulu wam ndandimmithile and ndiyazazi izitori zakamakhulu wam endlela alwe ngayo ukuze ndibe yile nto endiyiyo namhlanje. So xa ndisithi umakhulu wam andimazi as i-ancestor ndithetha ngantoni kodwa siyavuma uba ooAbraham zii-ancestors zaphana eBhayibhelini. Siyavuma kukhona ii-angels nazo zonke ezi zinto. So kwenzeke ntoni ke ngoku xa singazobabona aba bantu badala njenge-angels? Ngoku mna ndazenzela i-research yam because ndiyathanda uresearcha into xa ndingekayiva kakuhle uba ithini le nto yayo. But xa ndibuka impilo le yam nezi accident bendingena kuzo nomakhulu emanevela kwezi zinto uba I am being protected by this very same woman owandiprotecta ndina 10 years amagqorha efikile. Usandiprotecta even today ibindithatha ixesha uyi-understanda loo language. Kaloku mna ndikhuliselwe enkonzini nditshilo kuni indithatha ixesha uyi-understanda loo language uba kuthethwa ngantoni apha. Right. Xa ndisenza i-research yam ithi i-research yam ndithe mna mos ndiyiprofethi le iSierra ndiyabona mna izinto ndingumphuphi mna ndiyileyo iprofethi nditshilo mna ndathi iiprofethi ziyahluka azifani. Ndathi ke ngoku so xa kuthethwa ngam ndila Sierra kuthiwe Sierras are believed to have a special connection with the spiritual world, allowing them to receive messages from ancestors or other spiritual entities. So umzekelo ndiphuphile guys apha ezintsukwini bekunini izolo elinye kusasa
nangu uPhumza Jali umntana sekhaya molo mntakwethu ufika ndisenza i-recording yokugqibela ndiyethemos ndiyavala namhlanje seyesithathu le recording yokugqibela lena iphele into ekuthiwa ngunika abantu bam ithemba size nenye iprogram ke ngoku because ibali lam elothixo befuna ndithethe ngalo liyaphela namhlanje. uPhumza uthi good afternoon mntase, greetings from South Africa. Hey hi mntasekhaya. So ndichuba ke ngokufika Phumza ndichuba umcimbi woba i-ancestors ithini lento yabona i-connection yabona uThixo i-confusion yantoni lena ndizama u-understanda loo nto ke ngoku mna right. So nditheke umna ndiphuphile ndithe ndingumphuphi mosna ndile prophet ingumphuphi ndiphuphile ke ngoku apha ezintsukwini xa ndiphupha apha ndiphupha ndixelelwa into ba kukhona ke ngoku igroup of lamagqwirha sithetha ngawo ezayo abakandincami shema abakazondincama futhi ndithiwa intoni ngumnqamlezo wam lo endizawuhamba naye de ndiyofa bendizama I'm aware of that. So sendiyibonisiwe ndiliphuphile ndiyawazi amagqirha abadinwa nditshilo mos bandiqala ndiselusana ndaqaphela mna xa ndina 10 years baziyabuya 32 years later ndina 42 ngoku basaphithizela bakayiki because bafuna lento yabo bayifunayo le bangazoyifumana nditshilo mos. So ndiyaboniswa ke ngoku apha uba bayeza bazawuza beyigroup la group enye yayo ibonwe nguSabatha uthi uMeka Nkosi yam sisentweni ewe sisentweni Meka xa ndisithi kuni guys phakamani makuthandazwe guys akudlalwa ngoku lo 2025 ndithe masikhathe ezithies nababantu masibakhuphe kuthandazwe basibakhupha amehlo xa kufuneka baphuma amehlo ngoba ingxaki yabo ilapha emehlweni ukusibona oku kwabo kuyabaphazamisa ndithe xa kuthandazwa ngoku masimcela uThixo bakhupha amehlo ababantu ndilapho mna lithi iphupha lam uthi uMeka uthi Jehova ewe sisengxakini guys and understand ndimane ndizithetha ezi zinto abantu abandinaki ndila prophet mina kufuneka ndivule umlomo ndithethe izinto xa zifikile ndizikhuphele futhi ngobunjalo bazo ngoba I am responsible emehlweni kaThixo zekhe ndithi ndiyazi into ndingayithethi mna uThixo uzawubetha kum ndikulo situation mina guys le yami gift ikwezo line if mna ndithe ndiyazi into uThixo kufuneka ndithethile ngayo ndithule ndithisa uThixo uzawubetha apha kum andikwazi ke ngoku mna uzibethisa ngoThixo ndiyamoyika uThixo mna xa funeka ndithethe izinto ezinye izinto endizithethayo gazi ndiyazazi ziyahlaba nami ndivele ndiqonde Thixo ubungenoyikhupha ngenye indlela iphuma injalo ndilo prophet nafuneka ndikhuphe izinto ezi zinjalo ziphoqe zinjalo ukukhathazeka buyakhathazeka uzaba right okusala izabe inyano zawuyazi inyano ba yithini na uzichuzele wena buyafuna ukuyenza okanye awufuna ukuyenza but mna ndizobethwa nguThixo endibethele into ba ndiyazi inyani ndingaxeleli nina inyani yakhe ndithunyiwe mna apha emhlabeni ba ndizothetha izinto ezi because kaloku zilanguage ekungathethwa ngazo ezi ziyafihlwa ezi zinto. So ndiyaqhubeka ke ithi le nto ndiphuphile liphupha kuthiwa baza ke ngoku in numbers bazondingena kahle ndiliphuphile liphupha izolo linye ndavuka ndakhawulezisa ndeqwa ndibonisiwe bayeza baninzi akekho omnye baninzi ndiready ke bantu bakaThixo yizani ndifuna unixelela ngoku yizani ndiready ngoba amazulu will fight back ndithe mna ndithunyiwe emhlabeni uba ndizawutshintsha lesi siphithiphithi siphilwa apha kulo mhlaba kuphilwa inonsense apha emhlabeni kaThixo abantu bazenzela umathanda wabo apha emhlabeni kaThixo ndibiziwe mna uba ndizolungisa izo zinto zinjalo uba zilungu umuntu uzawubethwa nguThixo wakhe qha mna ndizawukhupha ndithethe izinto ezi qha umsebenzi wami lo so bafuna ukundivala umlomo ke ngoba lokhu umlomo wami mkhulu ndiyakhuphela izinto ekungathethwayo ngazo ilele apho lento bayondihlanganyela ke ngobahlala beyigroup I'm aware of that selifikile iphupha I'm fully aware of that izani ndilindile namazulu anilindile izani right ndithi ke ngoku ndachecka ke ndikule research yam ndiyenzayo connection between God and ancestors ndifuna uunderstand ezi zinto mna guys andithandi mna uba ndingazi understand izinto I need to understand zintoni ezi zinto i-connection ke ngoku between God and ancestors ndiza kunifundisa ke ngoku umuntu kukuye futhi uba makayithathe lento ndiyithethayo okanye ayiyeke okusalayo izawuya kumuntu ekufanele uba iya kuyo imessage yam ayiyo umuntu wonke nditshilo ayiyo umuntu wonke sorry abanye bazayibona into engekho kwale ndiyithetha it's okay mntazi choice yakho leyo okusalayo okubalulekileyo vele asicingi ngokufanayo asenze izinto ngokufanayo just like bana lapha kwi-callings sine callings ezingafani so bendingeke vele ndithethe into ezawuvuwa ngumuntu wonke okanye imessage eya kumuntu wonke yeah nditshilo mase apha emhlabeni ababiziweyo ngabefundisi ngoba prophet ngomagqirha banjanjani baye bonke abantu benza into zabo apha emhlabeni babiziwe ngendlela zabo ezi-different nguThixo endithe esingafuna ukuyiva nakule 100 years ezayo amagqirha namadimoni
sizawudila nawo wona straight, asizoniyeka naba banejealous ekufuneka sibakhupha amehlo bangaboni okungcono. Yeah, connection between God and ancestors. Ithi lento, in various religious and cultural contexts, ancestors and God are often seen as having a close, sometimes interconnected relationship. Ancestors can be viewed as intermediaries between the living and the divine, or as figures who hold special significance in lineage and community identity. Here is a more detailed breakdown. Itsho ke lento kule research yam ebendizenzele yona, ancestors as intermediaries, iti mediation and intercession. Iti in many cultures, ancestors are believed to act as intermediaries between the living and the spiritual spheres, including God. They may be seen as having the ability to convey prayers, requests, or consents to the divine on behalf of their descendants. Ihamba kwezo line. Examples, some African traditional religions andizokwazi uzifunda ke i-messages ngenani zandiqolela ndifuna ufocusa kule nto ndikhawuleze ndihlukane nayo. For instance, believe that ancestors can mediate between the living and God or spirits, offering guidance and blessings. Similarly, in some interpretations of Christianity, of saints can be seen as a form of intercession where saints act as intermediaries with God. So spiritual influence, itilendo, it's believed that ancestors can influence the lives of their descendants, both positively and negatively, based on their actions and the respect they receive. Right? So enye into iti ancestors as part of lineage and identity. Connection to the divine. Ancestors are often seen as the foundation of a family or community's identity, connecting them to the past and to a larger spiritual lineage. So God's role, lineage. Ndipike ngonkosi yam. Sorry. Ndiyalahleka. Right. Or in some traditions, God is seen as the ultimate source of lineage and one who connects ancestors to their descendants. Okay, and that's so the examples as ikhoyo phana kuthiwa ke the Bible, for example, often refers to God as the God of Abraham, Isaac, and Jacob, highlighting God's covenant relationship with the ancestors of the Israelites. Nivile ke ngoku. So Abraham or Isaac or Isaac abo Jacob zi-ancestors, and siyaba accepta uba zi-ancestors ezaphana eBhayibhileni or zase-Israel, phana ngexesha lase-Israel. Ngabantu abangasekho aba, but we refer kubo ixesha elininzi, njengoba mna qala ndirefer kutata uAbraham ndithi ngoku ndandidudulwa eSouth Africa ndazifanisa notata uAbraham, kusithiwa kanti uzayihamba le ndlela esisiwa apho engazikhona wade wayofika uThixo wakhe waphakama ke ngemizuzu yokugqibela. Yalazi ke ibali utata uAbraham eredi phana ezawuxhela unyanakhe ngoba lokhu ufuna uthembeka kuThixo wakhe. uThixo wethu sifuna uthembeka kuye, wanqanda uThixo kwezo zithuba. Niyalazi ibali, andizongena kuloo nto. Manike ndiyalahleka. So positive aspects of descent. Okay. Legacy of God's presence. Kule research yam phana iti 1 Kings chapter 8 verse 57 uthi na expresses the desire for God's presence to be with future generations as it was with their ancestors. Trust in God. Psalm lower 22 chapter 22 verse 4 uthi speaks of ancestors who trusted in God and were delivered. Inherited blessings. Deuteronomy phana chapter 6 verse 10 to 18 yona it describes the promised land and blessings given to the Israelites based on God's covenant with their ancestors. So xa ndijongile ke ngoku mna, so zininzi ke guys iziscriptures phana eBhayibhileni, kukhona nezikhabayo into yezinyanya. iBhayibhile mos kwayona nditshilo uba ayonqeni ubuya isiconfuse kwayona, ithethe izinto ezininzi ngexesha elinye. Kukhona phana eBhayibhileni izinto ezithi nje singazihlanganisi nayo nama-ancestors. Ngoku xa ndifunda ezi zinto zithetha enye ilanguage, but ke ngoku kunto zonke i-understanding yam into ethethwa nguThixo kukuthi ithi iBhayibhile ze ningabi nathixo bambi ngaphandle
ngaphandle kwam. Into ebalulekileyo apha funeka uyazi uba ngubani lo ulapha phezulu, nguThixo. Yonke enye ihele le iyalandela apha emva koThixo, including othina aba. Kodwa siphakamisa uThixo wethu. So xa siphakamisa uThixo wethu in my understand, ndithetha ngoThixo, mna ndithetha ngoThixo. Abantu abadala ke ngoku ndiyaba understanda kule nto uba bakhona ndandingayi-understandi loo nto. So I can only acknowledge ukuthi abantu abadala bakhona, ngoba kaloku zikhona ii-scriptures ezithetha ngezi zinto. And also if you're looking at izitori zo-Abraham, ngobani uAbraham? Wawukho wamitha uAbraham? No. Umamakho wawukho wamitha? Ewe, uyamazi umamakho uzalwa nguye. Umakhulu wakho? Ewe, uyamazi uzalwa nguye. So kutheni ke ngoku ungazom-accepta uba ewe uyiyo i-ancestor? But ke ngoku mna ndingulo ungakwazi ukukhonza ii-ancestors, ngoba iBhayibhile ithi ze ningabi nathixo bambi ngaphandle kwam, uThixo ibe mnye nguThixo. Ndiya-acknowledge uba bakhona abantu abadala, ndiyaba-acknowledge. Iphele kanjalo kuba wesi ke ngoku kum namntu okhulele enkonzweni, ongazange akhuliswe ngamasiko or understanding izinto zesintu. Andibajaji guys abantu abazenzayo izinto zabo, nindi-understande kakuhle. Andijaji tu mntakabhoti. So if ikusebenzela into yoba wena uhoye amasiko wakho, go for it mntakwethu. If iyakuphilisa, why not? Because kaloku sibizwe ngendlela apha emhlabeni. Into engakucebisa kuyo, uThixo wakho ke kodwa ungamlibali, ngoba ithi iBhayibhile zungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Acknowledge abantu abadala bangabantu abakhona apha. Now igift yethu ke thina abantu bazi-chosen, it's even worse. Ayisiniki kwa choice, ayisicengi. Why ingasicengi? Ifuna siba acknowledge abantu abadala. Xa ndithetha ngabantu abadala, the ancestors, why kufuneka si-acknowledge bangabantu abakhoyo apha? Ihamba kanje le nto. Kule research yam bendizenzela yona mna, ithi le nto yamkela, ndiyakubona uthi hayi yamkela. Ithi umcimbi we-chosen ones, andiyazi ezomnye umntu ndizawuthetha ngathi thina bo-chosen ones uba le nto yabantu abadala ihambi ingquba nephi dibanephi noThixo. Ihamba kanje le nto. Apparently abantu abadala omakhulu bethu, otamkhulu, okhokho njalo njalo, andikwazi mna ukuyilanda la background ke yabantu abadala uba kwakuqale kwathini xa kwenze njani. Kodwa ithi le nto yayingabantu aba okhokho abo babezama, forefathers sibiza kanjalo xa sikhumsha, aba bantu babezama ukuyiphila impilo yabo apha emhlabeni. Bene-plans ngempilo zabo. Impilo zabo abanye babo bafa bengafikelelanga kwezi zinto babeziplena. Kuloo kufa kwabo bengafikelelanga, so bekuhlala kuba kuphaswa zawuthini, kuthathwa ndizayibeka njani moya ingcwele, ndizayibeka njani? So yi-generation lena, generations and generations bekunama-curses ecaleni, besakhulu otamkhulu bethu nomakhulu bethu bokhokho, wena yonke laa nto forefathers niyibizayo phaa, naye abantu abazaziyo ke ezaa zinto baxa belanda phaa uba kuye kuthini na. So bafa bengayigqibanga le nto bebefuna uyigqiba apha emhlabeni. Isizathu yintoni? Ibiyawa kwayile mimoya imdaka, baphele besifa bengafikanga babefuneka bafike khona. Now iye iphaswa le nto kwi-generation nge-generation elandelayo. Kuthiwa ke kuye konyulwe umntana othile, anikwe ke ngoku le gift i-complicated enjengale yam, bo-chosen ones. In case nine-confusion nana nikayazi uba nifike njani, ufuneka nizi-understande both kwaba basindiswe uba yintoni le nto nikuyo. Ndizanixelela mna ezi zinto cause zityhilekile kum, ndiyazazi ngoku namhlanje uba idibana phi le nto. Right, kunikwe olandelayo njalo njalo, kunikwa olandelayo. Yes, ngoku iba iphumelelanga le nto yale generation ne-generation, nezi curses zibekwayo ngaba bamdaka. Ewe, abantu ababadala babevele befuna ukwenza izinto ngempilo zabo, bangakwazi ukufikelela kwezi zinto ngoba kaloku baphethwe ngaba bamayeza. Ngoku xa bevukile bekhethe lo mntana umnye kuloo family, ewe othina xa ukhethwe wabamnye laa mntana, baphakama bonke bame ngenyawo, kuliwe ibe ngiqhusake. That is why mna ngoku bendimane ndingena ezingozini left and right, kumane ndiqatyelwa, ndihlatywa, ndisenziwa zonke ezi zinto. Nditshilo mos ndinamanxeba, ndibhonti, bendiwa nemoto enye emva kwenye, ndim lowo. Oko phana bekumane kuvela umakhulu wam, kuthiwa ndiprotectwa nguye, ndiprotectwa ngabantu abadala. Abantu abadala bazawudinwa ke ngoku imeko yam. Uthi uNeli, yes sisi, I'm tired shem, ndiyazama ukuthi kusakhanya umoya omaka avale.
Neli cela imithandazo mntakwethu kubantu abathembileyo abakwaziyo ukuthandaza. Ndiyakuxelela uba ukule list ababachuziweyo mntakwethu kuyahanjwa apha akudlalwa, ngoba kaloku awulweli matyala wakho apha wedwa, ulelwa amatyala ookhokho oo-forefathers, igeneration eyadlulayo lena uyilwelayo apha. Le nto inikwe wena funeka uyimele ke ngoku, ume uthi ngqi uyimele. Akuzoba lula mntakwethu, ndiyakuchazela wamamabali anzima abuhlungu, kodwa abazokwenza nix, uzawuma uthi ngqi ngoba awuhambi wedwa uxhagiwe. And apha unikwe le nto ukuze uzoqhawula la khesi le aba bantu badala bakudala bafa bengafikanga kule ndawo kwafana bafike kuyo ngenxa yaba ndinengxaki nabo amagqwirha noomadimoni. Uthixo ke ngoku kuyaliwa phaa nguThixo ngapha ngezi ancestors ngapha ekufuneka umele ityala labo loba bafa bona bengazigqibanga izinto ababezizele emhlabeni. Hey, ndiyabindeka abazigqibanga izinto ababetheni bezizele ngenxa yaba ndithetha ngabo funeka bekhutshwe amehlo. So thina ke ngoku le nto sithwele nzima bo-chosen ones, babuye ke ngoku sibaphandle abangale light yethu. Into ebangela baphandlwe inkulu into esihamba nayo, ngoba lokhu simelwe thina kukufezekisa ezazi zinto zingazange zigqitywe ngaba badlulayo. Ihamba apho bo-chosen ones, if beningayazi bilelephi ndazi likhulu ndinixelele inintsi into endiyaziyo. That is why befuna undivala bandiqhawule kuphele ngam, because I know a lot. Okunye ke ngoku thina bo-chosen ones, usihlangene uthi mna ndizondwa ngabantu abanye bayandithanda. Ewe injalo, ubuyi-chosen ones awuzothandisiseka, yilindele leyo into awuzothandisiseka. Kaloku uyabaphandla aba bantu bobumnyama, uyabaphandla aba bantu. Ngoku bazawufuna ukuqhawula ungayikhathi la khesi le yaba bantu bakudala badlulayo. Uneli uthi ndiyafunda kuwe sisi kakhulu, funda mntakwethu, lixesha lokufunda ngoku akudlalwa ngoku. Umeka uthi mabakhutshwe amehlo sibophule nemilenze. Ndivumele ndihleke, mabophulwe nemilenze bahlale phantsi bayekunanazela ngobusuku while silele. Ewe uright wena Meka, mabophulwe nemilenze baqwathake bahlale phantsi. Yes. So ihamba apha ke ungaphinda ububuza mntana o-chosen. Andilazi ke ibali labangengo-chosen balithini na nabo naba-ancestors wabo, ndizoyiphendula into yabo, andiyazi into yabo. Umeka uthi ewe man ndiphendula istory so-chosen ones bathina le nto yethu ibuye idibane phi nama-ancestors. So mna ke today ndihlela baphambi kwena ma-acknowledging into yoba ama-ancestors wam akhona and ayandiphephisa kwezi zinto. Ndingumphuphi, ewe ndiyaphupha, nomakhulu wam ndiyazazi ezanto kuyafikwa phana. Ewe sendibonisiwe ngoku ba amagqwirha aza in numbers. Ndiyazazi izinto, ndiyazikhupha ezindaba namhlanje. Bayazi uba I'm aware of that. That is why befuna ukundibulala. That is why bendenza izinto befuna kuphele nyangam, cause kaloku la system yabo mna ndicrasha la system yabo as a whole, ndiyicrasha ndiyibeke phansi. So yile nto baphambanisayo, they were not ready uba ndizawuphakama ndivuke ndime inyawo namhlanje. Babe sure ba bazawundigqiba bandigqibe kuphele ngala family yam nya. Ifamily yam ke ngoku abantu ababadala bamisa kanye mna lo ndimlo wakhethwayo. uThixo ngapha umile uThixo umile uthi akuzokwenzeka nobibenye isixhobo zakwaThixo zimile ngoba I am the chosen one. Akukho gqwirha futhi eliza kuyimisa lonto. Ewe nabamisa abantu abadala abadlulayo ndiyacinga ipower yabo mhlawumbe yavele yabantenga yathini okanye kwakufika ixesha uThixo abathathe. Umboka uthi I need your help. Undi inbox emboka sithethe sivuba uzikhiphana. Yeah. Ihamba kwezo line bo chosen ones. Andizolingena ibali labantu endingalaziyo. Umboka uthi can we talk privately. Ewe mboka undi inbox xa ugqibile xa ngigqibile uthetha apha ndifakele i-inbox sibone basikunceda ndawoni na. Yeah, ndiyalishiya ke ngoku ibali labantu abadala ndiyacinga abantu ebebenemibuzo kuba idibana phi into ka ancestors no intoni lento noThixo ihamba kwezo line but simile sithi uThixo ithi iBhayibhile ze ningabi naThixo bambi. Xa ithetha loo nto iBhayibhile ke bethunana ayithethi nge-ancestors zodwa, ithetha nangentoba ndingaba
ndazi uba izophinda icimela le nto ndibe nesisiqobo apha phambi kwam ndiyogqiba mna ndiweshiphe esisiqobo ndimlibale uThixo. Ayithethi ngee-ancestors qha abantu bayayibhuda bacima le nto idirect kwizinyanya only. No, ithetha nangaso esisiqobo. Uba mna everyday ndingaweshipha esisiqobo ndingamboni uThixo ubuthini umsebenzi wakhe, umzekelo aba baweshipha la mayeza wabo bawasebenzisayo, ayinathixo laa nto because ngoba mlibele uba ngubani na uThixo. uThixo ke ngoku athi ke ngoku xa kulapho ndinguThixo onesikhwele. NdinguThixo, hoya mna. Uthi ecaleni athi seek God first. Athi all these things will follow. Uza kuzifumana zonke ezi zinto qala ngamqala utsho uThixo. Ima apho ke guys. Xa sithetha ngoThixo sithetha ke ngaba ngama-ancestors naxa ndibajongile babona njengee-angels ezibhizi nazo ezirhanqileyo. Yeah. Uthi uNhleki, thanks for confirming my confusion. Oh, amen Lord. Amen. Ihamba kwezo line bantu benkosi. Yeah. Ayizo ancestors qha nesiqobo ngasiweshipha. Notywala bakho ngahlala kuba ubuweshiphe umlibala uThixo. uThixo uthi ndinguThixo onesikhwele. Uzungabi nathixo bambi ngaphandle kwam. Yeah. Masidluleni ke. Ndiyaphela ixesha kwakhona. Ndithe kwizinto bendizibulela and itrauma ye-beads guys. Niyakhumbula ndinibalisela elabali lalantaka lantaka, sorry guys. Lantaka le yayikhe yakhuthwa pha kwam phana yesirifiri. Uthi uBoss Lady, amen gogo, amen Boss Lady. Phana yesirifiri kukhuthwa lantaka. Hayinomlenze. Ine nto engaka nomlomo kwagqiba kwavela inyoka. Ezazinto mna ndidile nazo. Kwavela ezo zinto niyalikhumbula ibali lam. Abangalaziyo ningene ku-YouTube nithi @mercymakhwelo 326 ni-subscribe phana ni-like ni-share ngoba i-information lena akuyo yenu okanye yam ba siyigcine kuthi. Efuneka information isasazwe abantu bakaThixo bafunde yiposition endiyibekeleyo mna nguThixo apha emhlabeni uba ndithethe nge-uncomfortable conversations ndizikhuphele ezi zinto ngobunjalo bazo. Afunde ufundayo ayeke ongafuniyo, ajaje ojajayo asinakwaxesha laloo nto. Okusalayo bayaphila abantu bakaThixo one by one, bayafunda abantu bakaThixo, bayayithatha information bayayisebenzisa. Yeah. Ndithi ke ngoku i-beads phana mna ngoku yayine-beads moslantaka ndoyika kwanto ekuthiwa zii-beads ndancangcazela ndazoyika ii-beads. Ndane-trauma ye-beads guys. Ngoku ndibonga ke ngoku umgidi wakaMusa ondenze ndakwazi into yoba mna uthi uNeli uthi amen to that. Ndane-trauma guys ye-beads naxa bendibona umuntu onxiba ii-beads bendivele ndanjelwe ngumzimba fast ngoba kaloku ndazibona phana eza beads zinxityiswe lantaka yayikhutshwa pha kwam estirifile. Lantaka mntu ayontaka, ngumntu ntaka. Inako kokubini intaka. Ndizinto endizibonileyo mna emhlabeni ezo. Ewe. Ngoku kanti ndandiqiniswa preparation time. Uba ndizofika apha ndithethe ngezi zinto ndikhuleke futhi igqirha libomba malenze njani. Ndithethe mna ngezi zinto babuye pha bayohlala leza meetings zabo babone futhi uba mabenze njani. Ndandipreparishwa ndandingayazi loo nto. Ndandimbuza uThixo bubutyebi bempilo bantoni, zintoni into undibonisa zona, zintoni into endiziphila apha zingacacanga mna. Yeah, abanye abantwana bepholile bephila kamnandi ndibe ndiphila isifirifiri emhlabeni kanti uThixo wayepreparisha elungiselela ezimini. Sithethwe izinto zibekwe etafuleni abantu bakaThixo bazazi azikhethele umuntu ufuna uthini na ngaloo nto. Yeah, because kulate ngoku 2025 kulate ngoku. Amagqirha adakasile namadimoni naba banejealous bayazenzela apha kuthi sipholile sihleli. No more. No more. 2025 nditshilo wonke u-2025 ndithe ndimbekele mna ndizawuphilisisa ndibuyisa yonke le minyaka iwastekileyo amagqirha ezenzela apha empilweni yam nditshilo mosemna. And akukho gqirha eliza kwenza nto ngaloo nto. Nekaka le nizise apha kwam ayizokundenza nix la kaka nidlalile. Andizoba namgqwaliso ndingazoba nasichitho mna nidlalile. Izichitho zenu uthi umeka uthi amen. Isichitho senu nokanye umgqwaliso lonto niyibizayo ibuyela kuni 7 times. Ndithe amazulu aredi ndixhobile mna qala. Yeah. U1 John uthi right bendisatsho ecaleni enye itrauma ndibulela elagqirha lasezim lomfazi
elasithakathayo noSteven ukuze ndihlangane nala guide ekuthiwa ngutata uXingashe uthi udeza amen ndim ubabulelayo namhlanje ndithe ubudenge begqwirha ali understand naba bejealous naba bemadimoni aba understand into bathina xa besenze izinto zibhlungu basiphushela kuThixo asiyikwenye indawo thina sibalekela kuThixo kosazi uThixo sizimela ngaye ngoba iziScriptures zisethembisile into basinayo iright yozimela ngayo uThixo lo nditsho ke ngoku mna so ndaxa kwabubomi ndadwanguza depression kula Durban sorry ndidlulile kweli bali iphile into endiyifundayo ngoku yeah ndiyongena kwezinye indawo so ndadibana neguide yam kwezothuba uyabona ubudenge begqorha babandidudula mna ndiyodibana noThixo wam ndadibana noThixo wam sorry nothi uThixo wam ndadibana utata uprofeti lo uyiguide yam namhlanje kule kobubu profeti bam bendibubaleka minyaka lena kanti ukuthakathwa kwam kuzondenza ndiyolenda le namhlanje ndiyambonga la tata because ininzi into ayenzileyo ebomini bam uyidlalile indima yakhe ndiyambonga uThixo ngaye xa kunamhlanje ndibonga negqirha eli yalenze ezanto lazenzayo laze landihambisa ndayofika phaa kwatsho igift le yam ndayinikwa nguThixo yatsho yabonakala le ndithe ndiyamkele apha kuJanuary ndabona ba akudlalwa kulo mhlaba phakama ntombi uzawufa uba uqondi ulibele kudlalwa apha so ndibonga uphozi Samtya owandinceda ewe wandidudulela kweli cala linempilo yam ndabe ndiyaphelela namhlanje ndingulo muntu okwazi uzilwela okwazi uzimela ndiyakwazi uzimela mna ewe namhlanje 1 John chapter 4 verse 1 uthi beloved do not believe every spirit but test the spirit whether they are from God because many false prophets have gone out into the world bendikhe ndalifunda ke esi scripture bendisibhalile ndathetha ngaso so mandidlule apha ndiyasifunda nje kwakhona uba bendisifundela ntona ndizazi but siyafika ndiba ndisifunde ndithe kwakhona ke testani imimoya itsho iBhayibhile testeni imimoya abaprophets balahlile abaphandle bendigqibele ndithele ngelabala ndizobuyela kulo ewe naba bafikayo bebenza inkonzo zabo nithathe zonke izinto phani yolahla nithi man of God ninikele nisale ningenanto nina nisongizandla banezidlala ingqondo nithi sa kuvulana amehlo kusemhlabeni apha kubhizi zonke ikona kubhizi uxoli uthi usifundela undikhumbuza okay into enye enganifundelanga yona ngathi ndiqibile right ndibulela ecaleni thani ndibone right ndiyabulela ecaleni ukungcatshwa guys ndibulela ukungcatshwa family members zam friends zam emsebenzini partners bandidudulela kuThixo ndatsho ndayiqonda i-rightful position yam ndayeka uba i-people pleaser mna ndihlala apha phambi kwenu andiyiyo i-people pleaser you take it or you leave it xa ndithetha into ndiyithetha le nto ndiyithethayo ndiyithetha njalo futhi bona uba mawuthini because ndibizelwe loo nto mna apha emhlabeni nguThixo uba ndithethe ezi zinto kungathethwayo ngazo so andiseyiyo i-people pleaser xa bendisengulaa mese be-ethe ndingawazi umhlaba lo unjani bendingekhe ndindibone ndihlala apha mna ndithetha ezi zinto because kaloku bendifuna wonke umuntu abe happy emhlabeni you can never make everyone emhlabeni abe happy awuyomali into eyenza abantu babe happy yimali wena awuyomali ihamba kwezo line uba awuyomali ke baza kuzonda abantu thina ke sizondwa bo-chosen ones sizondwa singenzanga kwamntu so andisanaxesha lakuzondwa mna noba wandijonga wathi sile le nto yathi le nto anaxesha laloo nto okusalayo ndikhupha imessage ngale ndlela iyiyo ngoba ndithe mna iduty yam emhlabeni kukuvula umlomo thetha izinto ezi ngoba kaloku i-calling yam indihambisa kwezo lines if andizithethe izinto uThixo uzawubetha kum and andizobethwa nguThixo mna ngenxa yenu bafuna ndibe ndiplizana nani apha andizoyenza loo nto right ndiyabulela ke ngoku to everyone ke who supported unika abantu bami ithemba kwade kwasesiphelweni ndiyafuna ke ukuthi thank you so much guys for support for joining me for listening for nje ukukhomenta nje kukodwa guys kwabonakala into ba uThixo lento wathi mandizoyenza apha iyabonakala ucikizwa uthi molweni bethuna kuyabonakala ba into lento uThixo ebendibizele yona kulonika abantu bami ithemba abantu abaninzi ke abafuni ndivale ndichilo but ke guys into enandiyibizelwe nguThixo ndigqibile
impilo yam libe kufuneka mna ndithethe ngayo ingxenye yale nto ndiyithethayo iyahamba iyongena phaa kulaa ncwadi ithi Sufficient Grace and Mercy of God. Laa ncwadi izawuya ekugqityweni, so we are hoping and praying into yoba uzawuthi uphela lo nyaka sibe sehlukene nalaa ncwadi yona qala ize ebantwini abantu bafunde ezi zinto sithetha ngazo apha. For me uthi molweni ingathi uthetha ngam mama, mntakwethu, ewe zininzi ezi zinto. Kaloku mna ndithetha ngezinto ezenzeka apha emhlabeni azenzeki ezulwini. Andithethi ngeBhayibhile qha, mna ndithetha ngendlela endiyihambileyo apha emhlabeni. Ndithetha ngezinto ezenzeka apha emhlabeni, andikho seBhayibhileni, ndilapha emhlabeni, andikho tu eheaven, ndilapha kwa-earth. So zinto ndithetha ngazo zenzeka apha emhlabeni. Sibuye ke siyokhangela iscripture sithini sona. Uthi uyaya sizondelwa lento uThixo sinike yona bona abangenayo kobubumnyama babo. Mababuyele kuThixo wabo nabo bayobuza baziphi na izinto zabo. Mabayozibuza kuThixo bangazikhangeli kuthi. Mabayeke usisokolisa emhlabeni kaThixo basikhangele into esingenayo. Ngoba sivele sizonde thina guys singenzanga nto umuntu. Kuthethwe ngathi kakubi, sikuloo list thina kuvele kuthethwe ngathi basivukela abantu bakaThixo sibenzanga nix. Ngaba ke mna ndibabulelayo namhlanje ndiyanibulela nonke. Naba amagqirha bezinto zabo bazizamayo nonke ndiyanibulela namhlanje. Ngoba lokhu mna nibuilda umuntu lo uThixo omfunayo apha kum uphelele umuntu lo buildwa nguThixo. So the more niphinda nibuya nezinto zenu niyaqhubeka nincitha uThixo nini ba makabuilde lo muntu ndim. Ngoba ngoku andisatataziswa zezinto zenu, azisanditatazela sindadlula apho. Yeah. So to everyone guys ongenileyo wajoyina unika abantu bam ithemba, saqala ku-part 1 namhlanje simvala ku-44 kuhanjwe kusetyenziwe guys, akudlalwanga mna every Saturday mna bendibuya ndizohlala apha phambi kweni for full 3 hours. Ngoba lokhu ndimamela umthetho kaThixo ivision eyafikela mna nothi omnye umuntu uba mandizothetha ngobubomi bam budlakadlaka ndogqiba ndithethe ezinye izinto. Nami ngoku ndandiqala le program zandicinga uba ndizawufika kwizinto endizithetha namhlanje mna ndandingayazi loo nto. Ndandiqoma mos ndidityiwe uba niyandijonga phana nditshilo ndithetha oko le nto phana ku-YouTube. Xa ungena phana ku-@Mercy Makhwelo 326 nindibona phaa indlela endimbingayo ku-part 1 to part 4 to 5, ngoba ndandingafune kwenza le nto, ndandingafune igift, ndingafuni yonke le nto. But ndithe uThixo xa ifuna uyenze into uzawuyenza kicking and screaming. Ndilapho mna kwa-kicking and screaming. uThixo undenzisa izinto ngenkani, ndiyathanda ndithande funeka ndizenze. Ndilapho ke ngoku and nditshilo mna into endingazoyenza kukubethwa nguThixo, ndibethelwa into yoba andizithethanga into funeka ndizithethe ngoba ndithe ndiyile iprofethi mna epeperezayo. That is why amagqirha endifuna undivala umlomo, because isystem yabo seyikrashekile ngapho. Ngoku ngapha ecaleni ndiyathetha, so bafuna ukundibulala ndiyabazi and abazondenza nix. Because mna noThixo angakayigqibi into endandiyibizelwe emhlabeni, angakayigqibi. Jonga ngoku khona ndigqiba unika na ithemba namhlanje, 3 months down the line ndiyamgqiba namhlanje. And akho langa bakhe bandivala umlomo mna ndathula. Bendithi ndingathandi ndidiniwe guys, funeka ndizoma apha because ndifuneka ndithini mamele bani uThixo, hayi ubugqirha, ukudinwa nokunjanjani bekufuneka ndiyilibale loo nto. Mna nje mandikuthanda kangaka ukuzula nogroova neentoni Fridays oko ndaqala le program andiphumi andithini ngoba funeka ndihlale emthandazweni, funeka ndifaste at least 3 days before oko bendisenza loo nto. Anizazi ezo zinto, ndiyanixelela namhlanje 3 days. Abantu abandaziyo abazothi bendi-invite bafuna uza kwam, bafuna ukuphunywa, bafuna ukuthini, bebesebendazi I am not available on Friday. Uba ufuna uphuma nami ufuna uza kwam awuzoza apho uzawulinda kufike uSaturday ndigqibe le nto ndiyenzayo iprogram. So ndiyenzile loo nto guys successfully 3 months down the line. So in closing ke guys, ndiyafuna udlala le ngoma. Ndilinde ndidlale le ngoma. Uthi ethi ndasa Neli uthi oh man enkosi sisi ngokwenza umsebenzi kaThixo akuphe amandla nangakumbi siyaphila thina. Sure. Amen.
uzasivalela uTikTok ithi le ngoma God has a way of working it out itsho le ngoma. Ndimbonile ke uThixo ephume ngena kule mpilo yam esenza indlela uba le plan ebenayo ngam mayiphumelele. Iphumelele namhlanje ndigqibile into uThixo ebendibizele yona. Incwadi kaThixo lewaye ndivelele ngayo kwangevision ngo2018 yile sigqibayo nayo namhlanje. Le nto ndigqibayo uthetha namhlanje yonke into ininzi yayo iyahamba iyongena kulaa ncwadi. Ewe ke guys, nize nimsupport ke uJourney to not uJourney to a Peaceful Life, yenye incwadi zam leyo but ndifuna uyiqalela. Lena incwadi ndithe nguSufficient Grace and Mercy of God. Yile uThixo waye ndivelele ngayo ngo2018 efuna ndiyibhale ezakhipha emhlabeni. Ndathishiliza endleleni ndaqonda hey makame kwalo Thixo nalo ncwadi yakhe. So ngoku incwadi yam izawuphuma nive ezi zinto zokuphila kwalapha emhlabeni nogqiba nivule amehlo ni understand into ba akukho ngo1950 apha nditshilo kungo2025, meaning hambani namaxesha sanohamba nezinto zakudala ezadlulayo. Hayi ke bantu benkosi, nalo ixesha lam lizawuphinda linishiya. I guess ndizakwenza i-short video ndikhawulezise i-short recording because ndisafuna uthetha enye ipart apha. Funeka ndiyigqibile le nto, ndiyivale kakuhle le nto kaThixo, ndiyivale kakuhle ndogqiba ndinixelele neprogram endifuna ukuyenza after yonke le nto kanika abantu bam ithemba. So xa zisithi andizanabe ndiqale ngoba nixesha andisakhumbuli. Inoba bendiqale phaa ngabo-5 past but into endizawuyenza ngoba andifuna ikhathwe le recording, ndizovele ndiyidrophe ngoba nixesha ndiza kuyidropha ithi 2 o'clock, ndine-2 minutes ngoku ndizayidropha. Then inoba endizawuyenza elandelayo i-recording izawuthatha about 30 minutes ndigqibe. Yes, so mandiqhubeke ke okwangoku ndisene-2 minutes. Right, ndithi ke ngoku bantu benkosi, so ndithe mna mose ndibhizi apha ndiyatshekha uba uThixo lo ixesheli bekusenziwa ntoni kobubomi bam. Ndiyatsho mos uba ndiyayibona le nto ibisenziwa all this time, ndiphekwa ndisophulwa apha emhlabeni ndingumntana o-lost, very confused, ndinga-understand noba ndifithaphi. Ndandiconfused, ndi-lost mos, ndi-odd amagama endiwasebenzisayo, ndingumntana o-odd kwandisemncinci ndithilo mos mna. Abanye abantwana ndandihlala nabo ndiqonda hayi abantwana abanangqondo aba, ikhona into engadibaniyo apha xa ndihleli nabantwana. Ndikhetha uzihlala ndedwa, ndingumntana odd, ndikhula futhi ndinabo obobu-odd. Ndithi ndiyahlala nabantu kube khona sometimes andifit kwaba bantu, kukhona nje le nto ingadibaniyo. Ixesha elininzi ke xa ingadibani kuzoko kukhona ke imimoyana phana engacacanga, andihlale mna nabantu abanemimoya. Immediately kuba khona nee-challenges ezithile phaa uba abantu baneendlela zabo nje zokungacaci. Le nto ndihamba nayo ayihlali apho, immediately kuba khona ingxaki. So ndilibalisile ibali loba kutheni into endaphakama. Ndiyabuya ke ngoku ndathetha ngale nto yoba mna igama lam ndinguMercy. My name is Mercy. Itsho phana kulaa post abendiyifakile, my name is Mercy. Ku-2 o'clock ithi ndiyivale ndibuye ndenze i-short recording ka-30 minutes ndinixelele uba i-way forward kuzawuthwani, ndiphume kuni. Bye bye yini.